khlaikha, borokni oroni bisingono je khoroksa ayo chongjakmani bo tini oro present no kwrwi, phiyaba borok team bhabe jotono pal khe case no japai khlai tong hwnwi sao. Hwnkhe borokni samani bisingtwi chwng sai mankha je khoroknwi tabuk jora khe arrest wngkha. Borokni bumung aborok to chwng sai manya kho. Phiyaba aro teibo borok involve tongmani jokhon borok jotono romnani bagwi no dakti dakti khe abo chaitogwi tong hwnwi chwngno kok rikha. Abo hai tamoni bagwi bo am hai rok kunu susu su? Tabuk jora twi aboni motive tabuk jora twi chini thani clear khe thanani borok bo saya kho. Hwnkhe chwng abono charge sheet joma tabuk jora twi wngya kho, charge sheet ni bagwi no chwng tabuk jora twi nasingwi tong kho. 31 tarik, thanai 31 tarik o Kumaritila o ekta onusthano thang tene kobo se Rocky Murasing, Jackie Murasing, Vicky Murasing, borok takhuk tam. Oniccha sotteo aro bujakmani, bujak tokjak khlaijakmani, aboni bagwi chwng i police phari o phainai tma tma wngkha, abono kisa sungpainani phaimani ta. Murasing hoda wngwi chwng aro tma asol real fact gothona tma wngkha, abono kisa sungpaikha. Hwnkhe OC ba IO chwngno asas rwkha, khoroknwi already arrest wngkha, teibo arrest khlainai borokno i saptani bisingo motamuti clear conception manwi thanai hai hwnwi chwngno OC kok rwkha ta. Hwnkhe chwng iro kuno kaisa bo bai sotru bo kwrwi, jotono mitrota khlaiwi mitrota alochona wnglaiwi chwng souhardopurno poribesh o chwng tabuk ongkhorlaikha ta. Oro sabo sabo phaikha tini? Oro chwng oro, chwng tabuk oro chini Murasing hodani twiphang, hingke Murasing hoda o chini Charikhil hinwi tongo, Charikhilni rai. Hingke Murasingni rai, onchol ta, Toyandal oncholni rai. Hingke chini kaisa twiphang bodol hinwi tongo, a twiphang bodolni sodosyo chwng khorok bwswk, kwnwi dengkhumu, kwnwi khoroktham. Twiphang bodolni sodosyo to tinjon. Hingke chini Shiromoni hinwi kaisa pod tongo, a Shiromoni haiklai chini obo Sikla Bodol. Sikla Bodolni president, Sikla Bodolni secretary, chwng jotono phaikha, tei sodosyorok. Chwng oro phainai chwng tabuk Rocky borokno chwng tak sungkha, borokni ja ja gotona borok sungkha, borok toma wngkha, keno hai wngkha abo. Abo ekta durbhagyojonok haino wngkha abo, karon borok kaisa jagani montro chana thangwi nai, borokno hai khe buprak soprak hai khe hothat khainai borok kono protirod khaina bo kono khomota kwrwi kha borokni, a manosikota twi thangya ba. Hai aboni pore o borok irok case rwkha, i GB phari o ba NC thana ni under o abo bo. Tabuk chwng oro khoj nai phaikha case ni obostha bahai. Tak ironi bharprapto officer OC bo chwngno sai khna rwkha, asami duijon manjak kha, bo saptani moddhe no tei baki asami rokno bo rom painai, haini chwngno bo asas rwkha. Chwng tabuk o asas manwi chwng tabuk borokni ain ni upore nirbhor khlainai, ain ni upore chwng biswas narwgwi nai, chwng tak tongranai, chwng naisingranai chwng borokno. Ulo jodi ironi theke wngya, kono kisu sora hamya khe chwng chini somajni pokho theke ba chini Murasing hoda ba chini Murasing Sikla Bodolni pokho theke chwng brihot bhabe chwng andolon khainai ba onyanno kuchuk beramo chwng thangnai, obo bwswk jora thang sogwi. Hai jat khe chini tribal borok Tiprasa rok chwng Agartala kwbangma bara tongwi tongo. Borok jekono jaga ekjon nimontron chana thangkha khe ekjon nogo borok bo haino sathok buithok khaijaknai borok boinai, obas wngnai. Boni bagwino chwng press media rok thani chwng koio, norok obono kisa prochar khaidi. Jemon, hai jemon kono kisu tei jemon wngya twi khe